Ase? Moi Dimapur para ahise. Dimapur kunkhini te asile? Ha? Kunkhini te? Dimapur D Colony te. D Colony te. Hoi. Aru ami to etu NEP commissioner sahab laga ghor te ase, Rakhalu sahab laga ghor te. Etu Nepali Bosti Sharma Hospital pisote, next back side te. Amar to etu chief engineer logote thaka manu ase. Etu ami kot thakise jane? Mepu Angami engineer. Etu Notun Bosti Prangtu Hospital, tar logote next ghor ase, ako Walport te ase, ako etu ki koi? Holy Cross High School. Thaki ase. Holy Cross High School. Hoi. Holy Cross High School. Hoi, hoi. Etu Ram Balaram, tar pisote etu side te ase ki Om Prakash Kailash. Hoi, hoi. Etu ghor te 2 sal bohise de, Marwari ghor te. Acha, acha, acha. Aru apuni tu kun engineer ghor te ase? Chief engineer laga. Chief engineer. Nagaland chief engineer. Ami tu Nagaland laga minister, amar Muslim asile, Hussain Ahmad minister. Hetu ghor te bi jaise to. Oh, aru ase jamai minister sahab asile je. Sema sahab logote thaka nai. Thakise tate. Oh. Aru etu all Nagaland laga rum supply dua Sanjay Jamir minister asile na nai? Etu time te ami tate ase, aru tai laga ekta etu Arai Mile laga na? Ha, etu Arai Mile bhitor te, Sanjay Jamir. Etu BSc power agote right side te humabo. Hoi, hoi. Oi, olop jur pora kobi na. Ki koise? Ki thik ase? Nagamese to kobi na. Iman din bohise. Tumi etu kan pora kom di hune, ami to sob hune, ami daat to sob ase na nai? Etu daat to ase na porise? Sob thike ase to. Aru tumi laga daat to kile singise? Etia khabo pare, etu kiba kurma banai khabo pare. Sob dekhise, etu din bhai sahab ke ki korise? Etu baba laga desh te thaka tai bi ase, sat gaya mechanic, mechanic tu kurma kenoka khilaise, sob ami khaise de. 10 taka laga kurma kinibo. Aru ekta ase na, etu cassette dukan te thaka te etu ki asile? Soit. Ekbal recording. Etu tai laga jomai ase, etu pokar kam kuri thaka manu. Kile polaise? Ei boy pora polaise de. News tula. Etia news.